Donc, pour accueillir donc, les uns après les autres, donc les six poétesses et poètes qui sont là, je vais demander à une main innocente de tirer au sort le premier intervenant. C'est moi, innocent. Il s'agit de... Alors, il s'agit de... C'est qui? Chloé Landrieu. Tu veux rester là? Oui, ou tu peux Non, Je suis bien assise. on est bien assis. J'espère que ça ne vous dérange pas si je reste assise. Je vais vous lire des poèmes qui sont tirés de ce recueil qui s'intitule Sans monument, qui est paru il y a un peu plus d'un an maintenant. Pour dire ça en 3 mots, c'est un peu ma vision de l'histoire de l'humanité depuis l'époque où les humains ne laissaient pas de monuments jusqu'à l'époque où il n'y aura plus de monuments rappelant notre passage sur Terre. Notre monde est presque mort. Je ne peux plus dormir. Je ne peux plus fermer les yeux. Je ne peux que longer l'abîme et dire. Je ne peux que veiller. J'appelle. Je vous appelle tous à regarder vos mains, les mains de vos enfants et leurs visages. Regardez vos mains, faites pour donner. Regardez vos enfants, faits pour vivre. Où est donc votre terre? Et que font donc vos mains au champ de la misère et de la joie, au champ de vie, au grand secret des prés humides? Que faites-vous de vos 2 mains? Où sont les vieux jardins laissés en héritage? Comment partagez-vous le pain? Comment vous faites-vous de l'étranger l'ami, afin que vos enfants vivent en paix demain? Mains coupées de la terre et de la main de l'autre. Parce que vos mains sont coupées, vous les croyez innocentes. Mais c'est tout le contraire. Mains inutiles, mais pas inoffensives. Nos mains ont disparu et n'ont jamais ennui. Je ne vous fais pas la morale, je dis seulement ce que l'on voit les yeux ouverts et ce qu'on sait les yeux fermés. Que notre monde est presque mort, que nos enfants ne vivront pas et que nos mains moisies leur ouvrent le tombeau. Terre ouverte. Nous avons ouvert ton ventre, dépouillé tes entrailles de leur feu. Nous avons léché longtemps les flamèches acides qui sortaient de tes plaies. Et nos palais drogués réclamaient tout ton sang. Nous étions soûls de posséder ton corps. Nous ne le voyions plus. Nos yeux, obnubilés de puissantes images, ne s'abreuvaient plus que des rêves qu'ils fabriquaient avec ta sève. Nous pouvions tout, sauf te guérir. Réparation. Forgeron, fais-nous des armes neuves pour ce monde en feu. Qu'attends-tu? Les hordes véloces, féroces, frappent déjà le sol de nos contrées. Forgeron, au travail. Je ne forgerai pas pour vous ces armes-là. Il n'est plus temps. Ces hordes vos semblables n'ont pas de mots pour se nommer. Les armes que vous demandez, vous les avez déjà sous la langue. Elles sont des miroirs. Quelles armes contre l'enfant qui ne prend plus le sein? Quelles armes a-t-on jamais vu mettre une rivière en eau? Nous avons trop tranché, percé, haché. Nous avons morcelé, tronçonné. Nous avons mis le monde en cubes. Quelles armes pour refaire unité? Lesquelles pour alléger le pas, le poids, le papillon du rêve? Lesquelles pour hisser l'enfant mort à son tombeau céleste? Juste un peu plus de cendre après la cendre. Je ne forgerai rien.
forgeron. Le jugement, sa lame inhumaine, nous l'avons fondu dans le feu étrange de nos cœurs. Nous n'avons pas fait d'armes avec. Son métal inutile frissonne au fond d'un vieux creuset. Pour la première fois. Pour la première fois, il n'y a plus de toujours. 2 oiseaux ce matin au pied du réverbère, couchés comme 2 vieilles peluches au coin d'un oreiller. La mort a des tendresses qui vous roulent le cœur en silence dans la soie noire et dans le plomb. Il n'y a plus de toujours. Il n'y a plus de victoire assurée pour la vie, inventive guerrière, violente pulsation qu'arrache à la matière, le mouvement sans nom, sans fin, tombé d'une étoile, comme un regard auquel on croirait presque. Il n'y a plus de toujours, plus d'après. Tout a pris sens unique, puisque tout prend fin, là. Il y a le terme échu, l'achèvement, l'échec, le chaos sans écho. Il y a nos yeux ouverts sur le bout du chemin qui ne va pas plus loin. Et la vie nous regarde, étonnée, immobile elle aussi sur la route embrasée. Quand tout sera perdu de notre temps ancien, les regrets aussi auront disparu. Il le faudra. Il faudra bien les avoir laissés s'envoler. Un grand vent sec les aura emportés sans effort, puisqu'il n'y avait pas d'amarre au cœur dans notre liberté rendue devant la fin. Nous serons nomades du temps, sans souvenir, car la seule vie qui restera sera un pas devant, un peu de souffle, la main de nos enfants, 3 gouttes de pluie, et la dernière abeille et le dernier pistil. Nous regarderons le bout de nos doigts, nous soufflerons dessus, nous fermerons la main. Nous inventerons des rituels légers pour demander pardon ou pour saluer l'arbre. Ce sera la même chose. Nous ne parlerons pas de ce qui est perdu. Déjà, nous oublions. 100 monuments sera le peu qui reste à vivre. Finale. La nuit. Est-ce que ce sera la nuit seulement? Est-ce que ce sera comme avoir les os vidés, disparaître de l'intérieur? La nuit de tout, une grande nuit de cendres et de poussière. Peut-être ne plus se battre, peut-être laisser la poussière gagner partout, inspirer la poussière, accorder sa chair, toute, la dernière chair, la chair des enfants même. Est-ce que ce sera se blottir contre ceux qui restent, toute sève tapie, sans refluer tiède encore dans le cœur et lentement refroidi, caché comme un gland sec? Oui, que ce soit la nuit. Pouvoir fermer les yeux sans honte. Le combat effiloché, ne plus rien lui devoir. Laisser toute la nuit tout détisser, en sachant que le jour adviendra, sans que rien d'autre recommence en lui. Savoir que ce sera le premier jour vide, un jour de pur soleil, sans ombre, sans eau, dans la splendeur de la poussière, un jour sans vibration, sans trace, sans monument. Merci pour votre écoute. D'habitude, je ne lis jamais à la fin. C'est important.
poème assez récent qui pourrait s'intituler « Entre les deux abîmes ». Des instants de vie que tu n'as pas vécus te viennent à l'esprit parfois sous forme d'images solaires. N'ayant-tu la force d'infléchir davantage l'inclinaison des jours vers tel ou tel mirage, avec au cœur ce sentiment vulgaire de ne vivre qu'à moitié, et même un peu moins, de suivre sans cesse le même chemin sans cesse. Il faudrait une autre vie pour gâcher moins les choses. Tu regardes dans ta main droite les lignes bifurquées insensiblement vers d'autres destins, avec au cœur ce sentiment ancien de ne plus savoir au juste dans quelle existence tu te tiens, la tienne ou celle d'un autre. Entre les deux abîmes, le monde était vaste pourtant et l'horizon lointain. Tu regardes par la fenêtre le temps dérouler ses météores et les jours encore qui s'enchaînent, détrempés de soleil ou de pluie. Bizarrement, ta vie, tu la revois nettement dans les yeux de tes chiens successifs, et là seulement dans ces petits foyers. Aux moindres faits et gestes toujours si attentifs. Depuis un coussin, un panier d'osier, qui se lève soudain, sans raison manifeste, mais ayant connu avant toi l'intention d'une promenade autour de la maison. Entre les deux abîmes, ton rêve d'une vie simple, tout au bord de la mer. Une petite maison blanche aux volets bleus. Rumeur perpétuelle, azur embrun et puis un chien encore. Un bateau peut-être. Un pays sans rivage marin et pays à moitié mort. Même la rivière ne fait pas ta vie. Ce héron qui pêche à midi dans l'onde glaciale, les pattes enlisées dans le limon, perd jusqu'à l'envie d'aller voir ailleurs. Narcisse halluciné, les chassiers s'évertuent à contempler son image dans les remous. Entre les deux abîmes, l'eau sombre de la rivière glissant sur les volcans sous hypnose. Une petite maison blanche avec des volets bleus, tout au bord de la mer, tout au bout d'une plage. Tu aperçois sans le vouloir ton reflet déformé dans les vitres des voitures garées le long du trottoir, dans les vitrines des boutiques le long des rues. Tu ne te reconnais pas. Tu ne fais pas le lien entre toi et ces apparitions subreptices, entre toi et tous ces reflets volés à la lumière dont les surfaces de verre se font à peine l'écho. Sans le vouloir, la glace de la salle de bain recolle chaque matin les morceaux et tu dis chaque matin « Voici un jour de plus ». Considérant ces images de toi jadis perfectibles, se désagréger et tendre lentement vers le second abîme. Les photographies de toi sont là, en désordre sur ton bureau, le regard en panique, cherchant quelque chose à quoi s'accrocher. Tu ne te reconnais pas. Du ventre polaroïde, l'instant capturé, quelques minutes à peine, le déclenchement du processus chimique, dans les bains successifs, du développement à la lueur écarlate, ton être apparaissant peu à peu, dans les décors successifs de ta vie si quotidienne, à la manière des fantômes, des clichés spirites qui posent tout sourire aux côtés des vivants. D'une pièce à l'autre de la maison, tu refermes derrière toi les portes. D'une maison à l'autre de tes vies successives, d'une chambre à l'autre,
celle de l'enfance à la moquette rose, et cette autre que tu partageais avec un nid de frelons, le papier peint bleu nuit sans étoiles, au bout d'un couloir plein d'épouvante. Ignorant le champ des possibles, toutes les vies possibles qui te regardaient, depuis les angles inertes des maisons successives, depuis les livres sur les étagères, qui pourtant te montraient le chemin, celui-là précisément dont le fouillis inextricable des ronces s'écarte soudain pour laisser passer le prince du conte sur son cheval blanc. Le monde était vaste pourtant, et l'horizon lointain. Entre les deux abîmes, tu ne verras jamais Bénarès, ni New York, ni le Grand Canyon, ni les girafes à les voir en troupeau, ni le grand hôtel de Cabourg, ni Lhasa, ni Constantinople, ni la sainte montagne de Miko, ni Singapour, ni le royaume du Siam. Tu ne verras jamais l'iguane qui mâchonne, dit-on, des feuilles de laitue sur la terrasse du Hilton. Tu ne verras plus jamais le Nil, ni le Grand Canal, ni le salon bleu des Camondos, ce tableau du Lorrain au fond de l'Ermitage, ni le Rousse au printemps, toi traînant ta valise Little Marcel, le cœur en feu. Une petite maison blanche, tout au bord de la plage, tout au bord de la mer, avec des volets bleus. Allez, la main innocente. Ah, celle-là. Jean-Marc Guetti. Oui, je vais vous entraîner dans un petit parcours, et il faut m'arrêter si c'est un peu trop long, mais je ne pense pas, autour de la question de la frontière, autour d'une figure très particulière de la frontière qui est un delta, le delta du Rhône, puisqu'un delta, c'est un objet poétique, mais c'est aussi une zone frontière entre la terre et l'eau, un peu des deux. Et puisqu'on en parlait tout à l'heure, c'est une réponse à présent sur l'articulation de la poésie et de la philosophie. Il se trouve que je vais sortir un essai en avril, tout bientôt, qui s'appelle Autour de la Camargue. Et donc c'est un essai plutôt philosophique, ça s'appelle Avec et par-delà l'écologie. Mais mon écriture philosophique, elle est très souvent en lien avec une écriture poétique autour du delta, et que je mène depuis longtemps, et se pose alors la question non seulement de la frontière entre la pensée et la poésie, ou l'articulation entre les deux, mais aussi la frontière entre l'avant, l'ancien, et l'aujourd'hui, l'actuel. Et je vais vous lire quelques poèmes d'un recueil ancien, et puis quelques extraits d'un recueil que je viens d'écrire et qui n'est pas paru, qui ne paraîtra peut-être jamais, on écrit beaucoup plus qu'on publie, et autour de cette question, de cet objet poétique qui est un delta, avec ces deux questions: l'âge fait-il passer d'une frontière à l'autre, les deux abîmes dont tu nous parlais, mais aussi n'avons-nous pas dans notre monde, comme le suggérait Chloé, sommes-nous pas passés d'une époque à une autre beaucoup plus inquiétante? Alors voilà les trois poèmes assez courts de l'ancien recueil. Au vif du lieu, ces 5 lieux principaux, et un de ceux-là, c'est la Camargue, ça s'appelle Camarguaise. Et voici. Durant la nuit sans lune, la mer, jusqu'aux plus hautes dunes, sa langue râpeuse au pâturage de la plage,
À l'aube livide, sa bave encore ruisselle sur la grève abrutie, ses dents de nacre cassées aux ganivelles, et partout le blanc venin du sel. Toujours plus aminci notre séjour de sable, toujours plus exposé au retour de la tore, broutille ce qui nous est le plus cher pour ce gros appétit. Ongle ultime du sol vers les griffes d'écume jetées. Chemin d'autres rivages pour porter une parole extrême vers la mer qui l'entame. Mieux que le cours des mots, l'aporie, si c'est d'interruption marine. Jeter l'espérance d'une autre langue au signifiant de celle. Amitié du pied et de l'écume, plage, extase des eaux et des chairs, lieu d'un échange trop continu pour que s'y tienne un temple. Plus qu'une statue, indécis et prodigue, le Dieu aux pieds d'écume, qui, invisible, marche au long des plages. Ça, c'est l'écriture ancienne, et au-delà de cette frontière de l'âge et de l'époque, voici quelques extraits de l'écriture actuelle. Le Rhône, quant à moi, puisque je suis le moi qu'il ne voulait pas être, le Rhône, c'est comme si je l'avais perdu sur place. Quant à moi, j'ai l'impression qu'il n'est plus là, qu'on l'a retiré de lui-même. Il demeure tout bas où il coule, mais c'est lui qui s'est mis en partance. Quand je reviens, toujours passant accoutumé, j'ai l'impression qu'il est parti sur place. Il est pris de métamorphose. Ces eaux doublées de fer par où l'on fait passer des vitesses étrangères à la sienne. Ces eaux et leurs lisières de gros camions qui laissent derrière eux le baiser gras qui se colle à la brume et la salive noire qui se mêle au courant et descend dans les bronches, ces rives parsemées de cheminées buboniques dans des zones interdites où l'on se livre à d'inavouables jeux sur la matière, et ces limons immémoriaux maintenant se confondent les poisons échappés des usines ou s'écoulant des vignes qu'on arrose de produits empestés. Le Rhône immonde et agonie de détritus, le Rhône nauséeux est un drogué qui ne croit plus en la lumière, oiseau piégé et englué au plus visqueux des nappes, ange déchu dans les pétroles, le Rhône dont rien ne vole plus jusqu'au désir des mots. Je me souviens pourtant de ce grand fleuve, Rhône, torpeur d'Asie, Je me souviens pourtant de ce grand fleuve, Rhône, torpeur d'azur sous les ponts d'Arles, splendeur méditative des étangs du delta, tant de fronts posés bien bas, la sagesse salée des crépuscules. Dis, qu'as-tu fait, toi que voilà, des profondeurs, des soirs immenses. Il m'arrive toujours d'aller glisser le long du Rhône pour questionner tout à l'aval, dans la Camargue vespérale, l'ange des dernières bouches. Je prends les autoroutes et doute. Quant à moi, je doute. Où sont, dans cet éther carbonique, les métaphores qui autrefois le transportaient au ciel lyrique, grand cormoran mourant, dans le poids des mazoutes, l'élan s'arrête en moi des audes vastes, des larges vers qui le faisaient s'extraire des lits étroits que d'autres tracent,
des places prêtes, des choses faites. Je roule et doute sur l'autoroute. Et s'il reste un petit peu de temps, oui, bien, je peux aller au bout. Je suis entré comme les autres dans un pays de langue plate, et je m'entends comme les autres parler des phrases d'ailes coupées, parler des mots pestilentiels. Ceux qui ont ouvert usines et centrales, ceux qui ont bordé de fer et de carbone le don des Alpes et des glaces initiales, ils en retrouvent les traces noires dans les paroles de leurs petits-enfants à l'école. Je suis comme les autres un parleur de mots qui meurent, dont les écailles s'en vont à la dérive, sur les rives d'un Rhône aujourd'hui sans poisson, et qui coule mon écoute dans les discours viciés des télés et des radios. Et mes oreilles s'égratignent sur les berges perfluorées d'un Français intoxiqué. Je baigne dans les huiles sonores d'industrielles ondes. Je parle quant à moi une langue moribonde, la langue de tant d'autres, où la diversité n'ose plus même venir jusqu'à ma bouche, où le sens vivant devient un souvenir qui fuit comme bête farouche. Dis, qu'as-tu fait du trésor de ton vocabulaire? Des dictionnaires entiers tombent en l'inusité, et tout l'or des métaphores s'est éteint dans les fluors. Suspense. Ah non. C'est vous. Ça me tenait vraiment à cœur parce que j'habite depuis, je suis partie de Langeac, j'avais 23 ans. J'y revenais de temps en temps voir ma famille, bien sûr, mais je suis maintenant de nouveau langeadoise depuis que j'ai pris ma retraite. Et j'avoue que j'ai toujours été fidèle toute ma vie à Langeac, au Haut-Allier, à la Margeride. Et d'ailleurs, en Nouvelle-Calédonie, où je suis le plus souvent, tout le monde connaît Langeac. Voilà. Alors, je veux dire, le premier poème, en fait, c'est un poème qui montre que je porte en moi la Margeride et le Haut-Allier. Quel que soit le chemin, elle marche sur une terre de collines, de landes et de bois. Se retrouvent dans les ronds de sorcières, le chant des grillons, les cailloux de quartz sur les chemins de terre, les bleuets perdus dans les blés, et ces vignes accrochées aux rives qui n'en finissent pas de lui parler. Elle écrit le monde sur les flammes, sur du granit, sur du basalte à goût de cendre, sur des fleurs à peine écloses qui se posent. Alors là, c'est une ode un appel à mes souvenirs d'enfance, quand je faisais du ski au Mont-Boucher, à Pragnola exactement, si certains connaissent. Et aussi quand vers Tombeville, je ne sais pas si vous connaissez aussi, mais il y a un ruisseau sur lequel, au bord duquel on allait jouer, mon frère et moi, et je l'ai toujours gardé à l'esprit. Donc je vais vous lire ce poème. En pays de glace, aux herbes qui font chanter les dunes, aux plaques de lumière cernées par les nuages, dans les ombres gelées des lisières forestières, aux plaines mercurielles, au creux de mes cratères, dans les velours neigeux des pins de Pragnola. Rejoindre les sorcières qui sifflent les gentianes, quand la brume colle le ciel à la terre, au pays du vent fou, des lunes englouties, dans mes forêts noires, mes sous-bois perdus, aux pénitents de Sog, à leur anneau doré, le couteau sous leur robe de bure, aux monstres abattus dans le Gévaudan des loups et des pierres,
le sang bleu des ruisseaux a des blessures de verre. Alors là, il s'agit d'un poème un peu mystique, en fait. Et ça se passe dans la vallée de l'Aldège. Je ne sais pas si vous connaissez vers l'Escoussous, l'Escombelle, voilà. C'est aussi un appel à nos légendes. Les flèches pieuses des villages, liant les collines aux nuages, percent le ciel. Un instant de lumière, de brume, de pluies emmêlées, le diable, qui bat sa femme, offre sa fille à marier. Un torrent d'orage s'abat sur les tuiles, ravine les terres trempées. Il est des soirs navrés, en ces gorges sauvages, des grêles qui hachent les blés au fond du Val, des espoirs désespérés. Alors là, c'est toujours dans la Margeride, mais c'est dans le Cantal. En fait, j'habite pas très loin du Cantal, puisque j'habite à 8 km de Langeac, et on est dans la montagne Margeride, sur les flancs, donc on est à quoi, 8 km du Cantal. Et c'est, bon, peut-être certains connaissent, ça évoquera quelque chose. Une île pendue aux gorges, un rocher rosé de quartz, à l'encre, au fond de sente de pierres noires, rongées de lichens roux et d'argent. Un soleil tout-puissant, un ciel brouillé de fibrilles. Un rapace, les vagues brunes des bruyères ondulent sur leurs griffes, arrimées à la terre. Un calvaire se découpe. La nuit des temps frissonne un instant. Alors ça, celui-là, c'est un poème qui évoque mon enfance et mon adolescence, le tout début de mon adolescence, parce que je suis partie après. J'ai été interne à Brioude, chez les sœurs à Langeac. Un col Claudine blanc, une blouse d'écolière, un manchon, une corde le dimanche à l'église, des vavas oranges et vertes qui coupent les cheveux, et ce regard noyé de l'enfant qui sait. Un buvard de tristesse qui dilue les encres, une liqueur de chagrin qui sale les lèvres, le sadisme affirmé des épouses de Dieu, un cahier écorché par les plumes d'acier, des lettres roulées fines sous l'index bleui, la peur qui fait craindre le courroux des cornettes et le regard noyé de l'enfant qui sait. Une jupe portée fière sur un fuseau bleu, la moutarde qui pique son corps de fillette, les rubans noués roses au mur de sa chambre, les agates claquant au sol de lino rouge, les pierres exposées en ce jour de marché, l'adulte qui dit non à l'audace enfantine, la peur des veaux perdus, l'œil vif des maquignons et ce regard triste de l'enfant qui sait. Les promenades sans but sur la route d'Ali, les chats agonisants jetés au fil de l'eau, le théâtre rieur des guignols lyonnais, le pont qui relie la voûte au prieuré, puis au verre de vin rouge qui attend l'oncle Pierre, son tabac prisé, au creux le dos la main. La lettre d'amour fou glissée entre les pages, l'assurance du bonheur disparu à cet âge, le profil agacé de vérité cachée, et ce regard triste de l'enfant qui sait. C'est terminé. Bon, alors, un poème un petit peu malicieux, voilà, qui évoque mes 16 ans. À la Gravière à Chanteuse. L'Allier t'offre ses eaux claires, la mémoire de ses yeux, de son rire. Tu rejoins les sables dorés, les orgues, les galets de la Gravière. Tes 16 ans sur la rive dansent dans l'innocence de l'été,
de tes premiers délices. Tu maries les traits, les hier, sur une image jaunie, glissée dans la malice d'un vieux livre de prière. Voilà. Est-ce que je dois dire pendant 10 minutes? Tu fais comme tu veux, c'est 10 minutes maximum. C'est un Jacques Cotin. Tu le fais là? Tu veux le faire? C'est à partir d'une photo. Oui, moi, C'est des impressions. Comme tu le sens, surtout. Je suis, quand j'écris poétiquement, très affectée par les faits divers, la photo et la musique américaine principalement. Alors peut-être que vous allez ici et là saisir quelques petits clins d'œil. Je vais lire 3 poèmes. Le premier c'est Shaina et je l'ai sous-titré entre parenthèses Blue Bannister. Hier, j'ai lu le récit d'un horrible fait divers qui ferait un très beau roman. La pluie a un parfum de fleurs pourries et d'été finissant. La mélodie de Blue Bannisters flotte dans ma tête, m'entête. Elle promet le retour de quelqu'un au printemps. Le journaliste disait que tu avais vécu un drame au cube, au carré. Ce n'est pas un fait divers, c'est un fait de société. Et tu ne verras pas ce prochain printemps. J'aimerais tellement t'immortaliser dans ce roman, mais on ne ressuscite pas les morts en écrivant. Je promets de raconter une histoire qui parlera un peu de toi, comme les eaux troubles d'un lac reflètent un paysage en le déformant. Et ton paysage à toi n'était peut-être pas qu'un hiver. Je voudrais en montrer les soleils cachés entre les flammes et les filets de sang. On aurait pu se croiser, tu habitais là où j'ai fait une rentrée il y a longtemps. Je te promets d'être aussi libre que ton esprit pour te créer. J'aimerais tellement que ça sorte de mon cœur et que ce livre ait la beauté de Blue Bannisters. Deuxième poème intitulé Blonde platine. J'étais blonde platine et habillée trop légèrement pour la saison. Tu te souviens? Des vitres closes et de l'auto. J'avais rendez-vous avec l'enfer au coin de la rue. Je ne portais pas de lunettes noires mais un décolleté dans le dos. Tu te souviens? On m'appelait au téléphone. J'avais rendez-vous avec l'enfer au coin de la rue. J'étais plus longue que mon ombre et on ne flirtait pas dans la zone. Tu te souviens du motel fermé pour le mois? J'avais rendez-vous avec l'enfer au coin de la rue. Je ne portais pas de talons hauts, mais on voyait un sac à mon bras. Tu te souviens, j'étais blonde platine et habillée trop légèrement pour la saison. J'avais rendez-vous avec l'enfer au coin de la rue. Et je vais terminer avec des coquelicots au milieu du ciment. Comme des coquelicots au milieu du ciment, souviens-toi que le bonheur existe, aussi fragile, aussi vif que ce rouge sang. La dalle de béton se fissure lentement, il croise dans ses fentes. Une canette roule, l'herbe brûle, le soir descend. Les coquelicots se balancent au gré du vent. Je t'attends. Merci à toutes et à tous. Voilà, merci au public, merci à tout le monde d'avoir suivi cette soirée. J'espère qu'elle n'a pas été trop longue. C'est vrai qu'on a tardé un peu plus que prévu. J'espère que vous vous êtes nourris de poésie et de ces échanges. Voilà, au plaisir de vous retrouver pour une prochaine soirée, à savoir que notamment avec Amandine, on a quelques projets autour de la poésie pour les mois et les années qui arrivent. Oui, on a des projets à long terme. Voilà.
Donc, merci. Juste pour finir, on va mettre 1 minute, on va préparer une table d'eau ici. Les poètes vont pouvoir dédicacer leur recueil de poésie qu'ils ont amené. Donc, si ça vous fait plaisir, si vous en avez envie, vous pouvez acheter. Pardon. Vous pouvez acheter un recueil et le faire dédicacer ou non, voilà. Et sinon, je vous souhaite une bonne fin de soirée. Merci. Et moi, j'ai juste un petit truc à dire en parlant de projet futur. Au mois d'avril, le 20 ou le 11, vendredi 20, je crois. 21, merci. Donc, il y aura, on reste dans la poésie. En fait, il y aura une lecture accompagnée par un musicien. Donc, en fait, il y a Mireille Vignol qui est là, qui a traduit ce livre de poésie qui est de Becky Eckermann. Je ne me gourre pas. Voilà, pardon, excusez-moi, j'ai tout zappé. Ça s'appelle Ruby Moonlight et donc c'est un texte en vers libre, on peut dire. Et du coup, voilà, je vous invite vraiment à venir le 21 avril ici, même à 20h. Ça va être bien. Voilà. Une autre frontière à franchir. Une autre frontière à franchir, ouais. Et c'est un très très beau texte. C'est un très beau Un texte. très beau texte. La poésie, c'est un roman en même temps. Il y a beaucoup de subtil. C'est excellent, excellent. Merci. Donc rendez-vous bientôt. On va aller. Je me permets de vous inviter aussi le 5 avril, mercredi 5 avril à 19h30 à la médiathèque de la Maison pour tous de Chadrac. Il y a la prochaine pause poésie. Vous pouvez venir avec les textes que vous aimez pour les partager avec nous et venir aussi avec quelque chose à grignoter et à boire. En général, on en profite pour se nourrir un petit peu. Et le 17 juin, c'est pas tout de suite, mais voilà, toujours à la Maison pour tous de Chadrac, il y a un poète qui s'appelle Manuel Fantinen, qui habite en Ardèche, qui viendra nous rendre visite. Là, il va dire ses textes à lui, mais je pense qu'il va nous parler aussi de beaucoup d'autres poètes, parce que c'est un poète qui traduit beaucoup les autres poètes, et il vient en particulier de sortir une anthologie de la poésie maori. Donc, en termes de frontières, là, je crois qu'on va être servi. Merci beaucoup. Merci encore.